Belli regà, innanzitutto voglio subito un like, arriviamo a 2000 like perché c'ho addosso la maglia Io amo il naso di Zano, quindi da subito il like Poi un'altra cosa, è qualcosa con Zano però le robe a due non ci piacciono Quindi ci avemo buttato in mezzo pure quegli altri perché gli orgioni regà sono quelli meglio Ah regà per lunedì nei commenti scrivetemi il gioco horror che vorreste vedere sul canale Quello con più like, il commento con più like Io prendo, mi scarico il gioco e lo faccio lunedì Mo stuccate per video, alla prossima Belli regà eccoci qui su Scrapiardo, vi avevo promesso qualcosa con Zano Ma quel qualcosa verrà fuori la prossima settimana a casa sua E adesso siamo qui con lo Zano, con il Marzone, col Ciacrone, col Molululone e con J-Daz Buon Natale Ciao, ciao J-Daz è come porco Dio le pubblicità del Pandoro A che arrivano a settembre e già mettono il cancer A Natale poi, fare quello che non puoi fare mai Raga, tra 130 giorni e Natale, auguri Effettivamente è sempre qualcosa con Zano perché lui c'è effettivamente Quindi Sì, ma quel qualcosa, quello diciamo più intimo Cioè, dovremmo essere io e Zano, capito? E non verrà caricato su YouTube, sia chiaro E non verrà caricato su YouTube, al massimo su YouTube Oggi è Vimeo a posto per queste cose Che schifo di prego Quindi, regà, l'obiettivo è fa un po' di feed Io adesso non so perché c'ho i puffi E arriviamo all'ultima e proviamo due drick e shot Porco Dio Vabbè, questa ha fatto tripla volvoli Anche nel 2007 Che non esisteva Mv2 Esatto Pensa a Greta che mette 89 cose al secondo Ecco, porca droia che mi ha bloccato Che tristezza di merda di vita Oh Ma io la provo su questo, frega niente Oh, quello lì? Ma, ma... Ma vaffa No, regà, vinciamolo Uccidete La mamma, ma che sta? Ci pensa Ui, figa Vabbè, just died O so che sei morto O suicidammoci da qua Noi non gliele dammo la soddisfazione Porco adesso lo prendo così, però... Eh Ma, regà, che figlio di puttana, oh Ah, da dietro Ho fatto la tripla morte No Beh, non so Volevo saltarti, fre Mamma mia, mamma mia No Mi metto mo' la maglietta a maniche corte Io amo la turizzata Eh vabbè, che cazzo Vale Vabbè, la in sella della motorella Ce ne ho una a destra Torco Dio Wow, ce l'ho anch'io, eh Quando serve, ditemelo Sì, sì, si, aspetta Bravo, mollo lì Bravi ragazzi Mi piacete molto Mi addirizzate il mio... E questi sono belli handicappati L'abbiamo perpendicolarizzato Dai, ma guarda con che cosa sta giocando Quella con l'Atacan Girl Non sai manco che cazzo niente Guarda questo qua Per predatori in testa Baby Vedete proprio che è una donna XL, I don't know, XL XL è il cazzo mio che te prendi tutto No, regà Questi tutti javelin Ma come giocano? Ma guarda come giocano 2009 stanno Come il pane, regà Come i ragazzi che mi fotto io, tipo Attenti alle estordenti Lancia Che ho uno da dietro Come da dietro? Ma regà c'è uno Come il pene mio Oddio L'hai visto? È bellissimo quello Stannatelo Oh No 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 Le stan Ah ma ma Fa che star Le stan pericolose Tantantelè C'è Con cosa non ho qua Eh perché mi sa che Vabbè due persone senza sangue freddo Dai Andrew Phillips è mostruosamente gay Però Quanto sei gay? No porra Mostruosamente Risata isterica L'arrier L'arrier Tira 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 Bravo già il cazzo Ti stai a allenare con noi a giocare allora Eh I risultati si vedono Tiralo però Gatteo Eh perché c'è pure l'altra cosa Sì c'è l'aria C'è l'apro Io sono talmente sfigato che chiamo gli apro e mi esce l'apro Buono È buono Totalmente sfigato che dentro la cazzo da Befana ci trovo il piede Ma il piede Ce troverò Come ce l'accessiamo ragazzi Ma dai guarda questo che ha fatto Non so pillando No non uccidete nessuno mai nella vita Li proviamo da qua Dai E vabbè Stanno tutti sotto Niente vabbè Andrio Che spalle Ma una mappa tipo favela un po' capita Aspetta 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 Però aspetta finché non fanno kill Gazzò Facciamo la fuggita Facciamo la finire Vi prego camperatemi un attimo Fatemi provare su Oddio Oddio Sto provando Ma ci avevo creduto Niente Vi ringrazio era proprio lì sotto Ho sparato Guarda che bello Giusto il tamperi in mano Che sembra un pisello Ci poteva avere questa Tu madre è morta Ma povero vale Questo qua è nichi lauda Ora un altro mollo arriverà Compreremo un altro mollo all'università Mollura nazionale Con lo sbiancamento anale Dove sei ora Andrio ragazzi Desidera proprio il mio cocco al sugo E' la stessa cosa che volevo mangiare io oggi Però Il cazzo al sugo Ma vabbè andrio felice a metter il cecchino e famaggio Ma la madonna ma come cazzo è Ma come cazzo giochi Ma come cazzo giochi porco di cazzo Ci siamo qui con il no king Zecimbrass a tutti ragazzi Zecimbrass tutti ragazzi Zecimbrass tutti Niente Zecco a questo punto non è la cosa migliore Ah raga io provo a salire sul tetto Ah raga ma ammazzai più Noo Va a fare No no Drake Oddio che palle raga che palle Oddio ghost man Questo è italiano mi ci gioco il testicolo sinistro Ah raga Buongiorno Nooo Cazzo Era un pampelo di culo dal tetto Dai sto sul tetto per uccidere col cazzo di treno No no Dust Drake Mamma mia stavo per uccidere uno tipo Oh c'ho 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 un missile predatore Eh no ti pareva Su che stavo andando? Su che stavo andando? Su di me? No su di me stavo andando Eh però è beccato me Zitto Zitto Ragazzi a te 20 già marchi Uli Stava lì Oddio stavano tutti lì No Andrew E qua tocca provare solo sti shot di merda Eh si Eh c'è l'aria moriamo Lo uccido No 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 Oh ma sei scemo Sei impazzito è giusto Ma c'ho schifo Ragazzi è uno della loro squadra Oh Oh noi siamo sei eh Oh che c'è il grasso in bocca Abbiamo già votato Devo votare uno di loro Che c'è il grasso in bocca Ma fammi capire Tutti loro neanche uno schifo Esatto Vabbè regà Sarà che l'hai visto su Rust Che vedevo di A Ghostman vatta a piander culo Oddio se fossi bravo a fare una feed Va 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 Ma io mi metto sopra A me scolla Non è anche porco l'inci Con l'ascollamento Ma regà lo spasso Ecco Andre no Vai falla te Falla te Chi la deve fare Io Vuoi che faccio io Se tu puoi andare sopra Io ce l'ho Io ce l'ho Tu qua davanti Ma che Oh È cattato Ma tu Su Andrew se tiene Aoooo Ma boss Ma c'è Cos I'll be up tryna write these songs Gotta make a mess with myself Oh mi dica Sarà un UAB UAB Non rispondo Annaccia la puttana Sarà UAB No ma mai Ma poi noi come famo a lamentarci Della gente che gioca qui Col coso Il tamper quando c'avemo già i tazzo O il tamper rispondo Oh cazzo Mamma mia Non l'ho mai usato in tutte queste partite Ma dammi un attimo di sfogo personale Ma magari Corcodin ci sto a morire Eh pure io Sai che voglio pure la pazza Sto mangiare biscotti Io intanto mi metto il sciacchino Quello che vedo io Oh regà ho fatto 20 kill Quello che vede freni Oh regà ho fatto 57 kill Oh ma perché no pie oh Ma chi è che mi spara Da tutti i lati mi sparino Come Quando sta quello Mi sparino ovunque Sto a provare il Gatlas Senza rigardo Regatlas Mamma mia era lì Ho fatto hit marker Ho fatto hit marker Adora Davvero Che si passa Qua si hitta Tu Dai Vabbè Buona Buona C'era Andrew Andrew Schip In seconda speranza Ok All right Guarda Ho notato Ho detto Vabbè la tiro lì Perché almeno non l'ho uscito Che cosa ha fatto Che cazzo Quanto a rimbalzare così Allora regà Arvire è finito Ringraziamo la cricca Come al solito Per la partecipazione Bella Buon Natale Lasciate un like Commentate Lasciate Facciamo così Lasciate 4500 like E Frenzy Non farà mai più un video Approvato